Patricia César, soprano, esta noche en la Plaza San Nicolás de Algorta ambientará con su voz el evento donde se dará la bienvenida al 2016. A las 2 de la mañana se revivirán las 12 campanadas y un instante antes Patricia actuará desde el balcón de la Biblioteca Municipal. Nos hemos colado en las pruebas de sonido y ensayos de esta mañana. Pese a estar con la garganta afectada, su poderosa voz ha atraído todas las miradas. Bajo el falso reloj que marcan las 12 y desde el balcón principal, Patricia ha envuelto durante las pruebas de esta mañana con su voz toda la plaza. Los técnicos han ajustado el sonido. El evento está organizado por los hosteleros de la zona y es el segundo año consecutivo en que se realizan estas campanadas. Un DJ pondrá música en la misma plaza hasta las 4 de la mañana y después la fiesta seguirá en los propios bares de la zona. Qué mejor que terminar esta crónica con otra de las piezas interpretadas por Patricia César durante las pruebas de sonido de esta mañana, aunque lo mejor será vivirlo en directo esta noche. Recuerden, a las 2 de la madrugada serán las 12 de la medianoche en la Plaza San Nicolás, donde se despedirá al 2015 para dar la bienvenida al 2016.